真の愛が現れるんだということが、そういう地位が分かれば何にも難しいことではない。 But if you really can catch the wisdom that knows clearly that when you dissolve yourself, then you're manifesting true love, and there's nothing at all difficult about it. さあ、今度は3つである。Manifest the interplay of absolute self and no self as the Dharma together with all sentient beings. わかりましたか？ここではっきりしてくるのだったからな。さあ、この3つを皆全ての人は本当は実践しているのである。Actually, everyone is already practicing, putting these three into practice. ところが、I am to you attach, I am to you selfにアタッチするために、この3つができなくなるのである。But when you attach to your I am self, then you're no longer able to do these three. ですからな、ダルマの働きに随然するという骨材しておれば何も難しいことではない。But all you have to do is simply freely follow the Dharma activity, and there's nothing hard. 男はな、女に従うと、女は男に従うということになれば何にもアタッチすることはなくなるだろう。If the man simply follows the woman, and the woman simply follows the man, then there's nothing to attach to. まあそういうわけだ。That's just what I mean. Do you vow to keep these three shira? Yes. Okay. あなたはここで、オーディネーションを受けたということになるのだ。Well, now we can say that you've received your ordination. Eshu いわね、地位やウィズダムで、主はフィーデル、優れるという意味である。いわ地位の意であって、同居を傷んでいる、あるいは彼の名前を何について？エシュ。エシュは何ですか？いわ地位の彼の名前ですか？そう。はい。エシュ。エシュ。Your name is Eshu. Ordination ceremony is finished. We call it finished. Okay. From now, only you should appear in society, or if your mind is empty and your body pure. でも同じことを仏教では言ってない。empty and your body pure. Buddhism is always just saying the same thing over and over. Like a lotus flower, every Dharma disciple will follow you. So everyone make a reverential vow to the world, one out of one. これに私のダルマ統治はもう今終わったと言っていいから、別にダルマ統治はそういうことは闇です。しかしすみません、そのエシュの説明わからなくなりました。また時間が飛び過ぎてしまった。So since I've been talking all through the ceremony, even though now is the time I'm supposed to give a Dharma talk. 人に聞く必要はない。自分で聞きしたらいいのだ。自分の名前は、人に教えられることはないのだ。Anyway, he was trying to give an explanation of your name, and I wasn't sure what he was doing, but he says there's no time to give it now, and you should study yourself. You should find out yourself what your own name means. We should find out ourselves what our own name means. The name you got from your mother isn't your true name.
2つある。 You have two true names. 何であるか What are 2つの名前よ。I am というのは1つの名前だ。ノーセルフというのがまた1つの名前だ。they? Your I am name and your no self name are your two names. 名前にはそういう2つの意味がこもっているのだから自分で研究したらいい。In your name, both of those names are included, so you should investigate it さ yourself. あですからこの2つの図工というものがあるのだということが分かってくるでしょう。アイアムという図工に必ず立つのである。あ、自分はまだ十分にね。と言って、第5代心だ。大クリエイトというのを起こして、そしてパーフェクトセルフをマニフェストするので。When you really realize that you have these two selves, then when you stand up in your I am self, you will clearly know that you aren't enough, that you need to manifest more, and so you will give rise to bodhicitta, bodhison's great will, and to manifest the perfect self. パーフェクトセルフというのは、プラスの働きとマイナスの働きが両方とも一つの部屋の中で住まいしておる、状態なので。The condition of the perfect self is the condition in which plus and minus are totally together living in one room. つまり、ダルマの世界だ。ダルマの世界の中にプラスとマイナスが仲良く暮らしているのだ。In the Dharma world, plus and minus are harmoniously living together. しかし、それはそのハーモニアスは一つの道理であって、天地の道理であって、ね、意志なしにだから活動している状態だとこう悟った人は教えているので。But that sort of harmony that occurs in the Dharma world is the kind of harmonious activity which is simply following the natural principle of heaven and earth. There's no will in it. そうですから、プラスとマイナスが意志なしに活動しておるが、意志なしに活動しているという一つの働きを減税したり、マイナスの働きが能動的に活動する、プラスの働きが能動的に活動する。その状態は一切をはらむという働きをしておることになるのだとこう仏教では言っています。And this activity of plus and minus, doing one activity together in which sometimes plus is taking the lead and minus is following, and sometimes minus is taking the lead and plus is following, that activity is what makes the Dharma world become pregnant with everything. 分かったか？はらむ働きをしなければ本当のダルマではないのだということになるのだ。If it's not doing the activity of pregnancy, it isn't the real Dharma activity. そこで初めて分かってきた。ダルマの働きというものは、ね、完全な自己を減税しているが、その完全な自己というものは結局はらむ働きをまたしておるんだということがここでよく分かってくるのだ。So now you can really know, finally, that the Dharma activity in the Dharma world is manifesting the perfect self, but that perfect self is doing an activity of becoming pregnant. ついに、はらんでいる状態が破り得るというと、ですからアイアムという不完全な自己が現れてくるのだ。And when that condition of pregnancy finally breaks open, then the imperfect I am proclaiming self is born. お父さんとお母さんが同時に現れるので。And simultaneously, mother and father appear. その道理を知れば、ね、自分というものは不完全な状態となって現れているということがよくわかるので。If you understand that principle, then you'll really know what I mean when I say you're manifest as an imperfect self. と同時にまた自分は成長を発達すると、ね、しなければならない。すなわち進歩を発達しなければならんというそういう意識作用が湧いてくるので。And also, the kind of consciousness will arise that knows clearly that you have to do the activity of growing, the activity of advancing and moving forward. 必ず、自己は進歩発達して、ね、もう完全にお父さんもお母さんも必要でなくなると、未来の世界も過去の世界もなくなってしまう。お父さんもお母さんもなくなってしまう。そこでこの
And the self will undoubtedly grow up until it doesn't need mother and father anymore, it doesn't need past and future anymore, and the perfect self is manifest. その完全な自己が今言ったようにね、実際を働きをまた完全な自己はね、自分の体の中にしておるので。And when that perfect self, when you manifest that perfect self, then you are manifesting that condition which I just spoke about, of being pregnant with everything, of having everything be in your body in a state of pregnancy. そうですから人間の在り方であり方というのはどういう在り方をするのであるかここでよく分かってくるだろう。I hope you've come now to understand what it means to be a human being, what the nature of a human being is. 決して人間の在り方は働きも生まれるという働きも子供を生み出すという働きも否定はしてない。みんな肯定しているので。Buddhism in no way negates these basic activities of pregnancy and birth and giving birth to a child. The true nature of being a human being affirms all of those. だからここで至上無品という聖願のスートラが生まれてきたので。And from this sutra of the Four Great Vows was born. ここでオーディネーションの式が終わったから至上無品を唱えてね終わりということにします。はい。So we should chant it at the end of the ceremony. お
The shaving of the head and the Tokudo ceremony is a grateful response to all kindnesses granted by the four benefactors, Mother, Father, Buddhas, and Bodhisattvas. May this act lead us to help all the beings in this world without discrimination, that they will be led to the perfection of Buddha's wisdom. We pay great respect to all who have come before us, all Buddhas, all honorable ones, all Bodhisattvas, and all Mahasattvas in the 10 directions and the 3 worlds, and to the great virtue of perfect wisdom. I'd like to thank you all for your efforts in this session and for sitting with me here through the Tokudo. I'd like to thank all of you. I'd like to thank all of you who have come to Mount Baldy. The Tenzo's prepared a wonderful meal, so I hope you'll all join me there.